Ахаҭа иашьара жәларқәа рхаҭарнакцәа Аԥсны еснагь ҷыдала иазгәдууп дара аимадара аихаҳареи аусеицура арӷәӷәареи иашьҭоуп, убри атәы рҳәеит аиԥылараҿгьы. Если говорить о родственных отношениях, то Абхазия, наша родина, Псху, это то место, откуда вышли все фамилии, которые касаются меня. Это отца, и отцовская, и материнская сторона. И мамы сторона, и отцовская, и материнская, все мы псхуовцы. Отсюда не просто отношение к Республике Абхазия как там, братское или что-то, это наша родина. Абхазия независимая, Абхазия с государством. Для нас это главное государство с большой буквы. Ему не надо помогать, она самодостаточна. Но мы посчитали правильно какое-то своё маленькое зёрнышко прийти и сказать: «Ребята, пожалуйста, дайте нам возможность какое-то своё маленькое зёрнышко привнести». Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ҭоурыхла еизааигәоу ажәларқәа шҳакәу, иҭабуп ахиҳәааит Аԥсны иахьазҿлымҳау азы. Бзиала шәаабеит, даара ҳгәы иахәеит иахьа шәахьаҳҭааз, ҳашьцәа абазақәа ианакәзаалакгьы шәыжәҩахыр ҳақәгәыӷуеит, ҳаиашьара ҳшьа акоуп, ишыжәдыруа еиԥш, лымкаала ара ҳасас дазааҭгылан иазгәеиҭеит, ҳарҭ ҭаацәала, шьҭрала Аԥсҳәы иалҵқәаз ҳауп, иҳәеит, ари шәҳәынҭқарроуп, шәыԥсадгьылоуп, иахьа шәара ишәылшо аус аҟны ахаҵгылара ҟашәҵоит, уи азы ҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Акраҵанакуеит ҳара ҳажәлар ракзаара, избан акәзар, ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳаӡәыкны ҳаныҟоу, ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа, ауадаҩрақәа аӡбара иаҳа иаҳзымариахоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҭабуп ахиҳәааит азинхьчаратә усбарҭақәа ирзыҟаҵаз ацхырааразы. Искусственные неровности, которые были переданы, мы сейчас будем их в ближайшее время устанавливать. Я уверен, что они на самом деле спасут некоторые жизни, потому что есть участки, где это очень необходимо. Это, значит, для нас очень существенно и очень важно. За что вас благодарим. Спасибо. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз Бадра Гәынба агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранеишьеит. Ҭабуп дуӡӡаны, но это вдвойне приятно получить от вице-президента Республики Абхазия, от нашего государства. Мы будем всячески поддерживать, всячески стремиться к тому, чтобы она процветала. Будем со своей стороны все силы прилагать к безопасности. Вы знаете, что Абазашта всегда рядом с Апсны. Иҭабуп идуӡӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.